mängu asja. Ei ole mängu asja. Tuli relv. Külm relv. Külm relv. Kui sa ütlesid luba, saab iga veel. Noh, sest ma räägin. Mobiili. Sellist mobiili. Oho. iPhone. No, iPhone. Apple. Kõva asi. Muidugi kõva asi. Plaanis on, homme ma proovin selle omanikule. Me vaatame siis pealt, vaatame praegu ka teise inimesele. Jose, igasugus sõstud nimelt, järgul siis paaname. Nii. Siis, mis siin vahel? Matkakorti. See tähendab, et hispaanlane, kes on tulnud Soomest. See on üks asja. Siin on tema isiklik veel. See on see kõva. See on oho. Visa pangakaart. On kõva. Krediitkaart. Ja ta on. Ja ma tahan homme taga ühendust võtta. Mida võtta? Täna me kätte ei saa. Kuule. Noh. Nüüd on kõik tulla. Nii. Ainult on see. Ma olen oma mitte tööle ka. Aha. Tahan sinu käest laenata praegu 23 eurot. See jääb sinu kätte. Homme annab mulle kohe tagasi, kui ma olen ka. Aga kaartil jätki, ega ära seletan jätki. Ma olen liiga ära blokeerit ja teed vilja. Ma ei mahuvad mööda, praegu mahuvad mööda, mille ei ole ees. See siit teid on kuhu aeg. See ei mille ära kõrval reidab kogu aeg. Oota, ma kohe võtan selle. Saad nii palju lubada, homseni. Saad ikka? Jaa, aga pane ta niimoodi ära, mitte keegi palun, ärge puutuda teile. Ei puutu. Ja treppi pealt, linna oli treppi pealt, oli, kaaned olid laiel. Oot, vaatame kohe. Homme ma olen kella 10, aga ma tulen õhtal hiljem. Sa oled, et kaks tulend ja kõiki rahalist. Kõiki pakki ma ostan. Ma ostan siis sama. Pole 24 ka vastan. On see ära puutu. Ole väike. Äkki ma siis saan omanikku vastan. Ei vaa. Ma tulen nüüd laiali. Aple 23 on olemas. See on, ei ole, see on matkakort. Nendel ei ole kartid, seda panda nimelt ka. Näe, pangakaart. Visakaart. Pole nimelt. Ei ole, nendel ei panda nimelt. Ei, siin on nimelt. Ei ole, need on numbrid. See on numbrid, me juba vaatasime. Siit leidsime, aga sõbrad on kõik poseerid. Kui midagi taule. Homme võtame ühendust aga. Aga sina ka, ja ära kellegile muidugi võrreld, ei ole kellegi asja teada üldse. Linna oli peal ta vedelis, mina võtsin päikest. Treppist tuleb, vaatan lisas. Võib-olla elus üldse asja. Jätad siia või? Mhm. Ei kao kuskile, jah. No ma usun, et sulle ei kao. Õnne. No muidugi. No, Eigos ma ei kahtu üldse. Tällegi nüüd. Jääb süüks olen vaja. Homme, ma lähen homme 10 tööle, siis õhtu vaatab. Juttu mida arvendama.
Mhm. Ja, ja. No. Ja, ja, ja. Okay. Loodetavasti, et matsid ikkagi peavad. Kuna kõikidel riidel ei tule. No kurat, seda teab, kus see on. Timo kardab Tarku järve ju. Tema ema läks hulluks. Timo hakkas Tarku järve kartma läks. Ema läks, et ei tohi seal sõita, et on mingisugused veevaim on mingisugune kuski. Ta räägi, mille räägi vist, teda mingi tullukat ja silmi vaatas peast ära. Ja nüüd kuradi Timo... kala silmine kinni, aga Timo tahtas sellest kohe nii ministeeriast, et oi, emme ei luba ja emme arvab, et rufo on see, et kuskil on mingi tullukat, mingi vaim. Ei ole mehe juttu. No ma räägin, et ei ole mehe juttu. Aga teie juukse taha ise nõelda toomu? Ha? Tulub teie juukse taha ise nõelda toomu? Mis juukse taha? Ei, ta pidi ise nõelda toomu. Ei, ei, ma lähen ise toon pärast. Juhkul magab. Jah, vaevad. No jah, seda küll. Päeval see väljas ei olnud. Mina ei olnud. Oota, mille ilm, ma võtsin päike. Aga vaikselt minema, jah. Tükkides. Ei, ma näha, et maha kukub see kaan vaatab. See on kaan. Jaa, jaa. See on kaitse. See on niimoodi. Lahti, see on lahti.
No siis oleks läinud ka. Vaata üle, Mats peab su kandma tegelikult, vaata, ta on siukene suhteliselt siukene tugev. Ta ei lase vähem kauku vajuda kohe. Vaata, ta liigub, ütleme niimoodi, et ta liigub nagu, ma ei tea. Ta peab kandma, jah. Ta ei lase seda magu peale. Ta peab liiva peal ka kandma. Ikka. No jõudu. No siit käest nii, et nõni puhutse. Ja hakkabki kondjaurik liikuma Harku järve poole. Kalmer sai minu käest 23 eurot kätte. Millal ta need 23 eurot tagasi maksab, ma ei tea. Kalmer leidis mingi telefoni, mille ta omanikule tagasi annab. Sellega ka mingit probleemi ei ole. Ja mina lähen praegu Harku järve äärde oma laevaga, vaatan korra, kuidas nende mattidega on, kas nendega saab teda vette lasta veest välja tuua või ei saa. Kui aku kestab, siis näete ka, kuidas Harku järve ääres sõidan ja oma mõtteid mõlgutan. Aga praegu väike, kuidas ma ütlen, lihtsalt jälgige, kuidas ma sõidan, sest ega mul muud teha ei ole praegu. Pausi peale pole mõtted panna. Kui tal saab aku tühjaks, siis tal saab aku tühjaks, kui ei saa näita Harku järveni välja. Ma tean, ma olen Harku järve äärde. No, ma olen niimoodi enda veetud ennegi. Naile praegu läheb Harku järve äärde. Jah. Niimoodi läheb. Jah. See juhu selle komiks kohale. No, ma olen niimoodi käinud temaga sõitmas. Ta on ju see kuradi siit asja, et teda ei saa ju autole sappa panna. Vaatame, mis ratsad tal all on. Ja ma olen proovin need matid ära, mis mul muretsesin talle. No, sellega võib mere jõe ja järve peal sõita. Ta on sõidukorras. Ma olen temaga siin 2016 ostin. Siia ma olen temaga sõidetud. Ei tead ameti misti. Harku järve peal, miks sa peaks? Ma ei tea. Kui ma sellega Saaremaal hakaks minema, siis oks teine asja. No, tarvis.
Ja nii me siis rahulikult veame seda laeva. Se linea tose a Londra Ventel. A Londra Ventel no inia. Прикольно. Ну да. Молодец. А рыбу тоже ловишь-то? А? Калашку тоже делаешь? Ну, икта. Да, так. И кушаешь, да, там эту рыбу, да? Ну да. Ну, вообще нормально. А где спишь? Тут надо... Ну, если мы камешко, тебе супка макать. И когда это с лихом, тогда ты закрываешь вот этим, делаешь такую, кату сделаешь. А, все он олемас. Да, кату с олемас. Олемас, олемас. На, каптер мечтался. Окей. Мы придем в гости. Ну давай. Шашлык пожарим. А, вот это здорово. Рыбу привык. Ну да. Надо успехов. Ну да. Jälle tuldi pististama suurest huvist. Inimesele meeldib see laev.
Vaat nii jätkame teekonda siis niimoodi. Ja nii see suur kalapüügilaev Sinarku järve poolel roomati. Kondiauru mootori jõuga. Harku järve poole. Kule ikka. Ka juhtub. Aitäh!
nüüd passiba. Nüüd ää. Hea, et ma nii palju vett kaasa võtsin. Täitsa lõpp, kuidas ajab jänutamaga. Nüüd oleme siis selle sirge tee peal, mis on hästi sile. Ja nüüd tulevad need tobedad ristmikud, mille ületamine on päris keeruline.
ära karda. Nii armsad kassipojad. No olete ju nii armsad ilusad. Kuule põhimõtteliselt jah. No te olete kassipojad, nii armsad nunnud. Ärge korkiga oma jammusse. Ei ole, lihtsalt kapten. Kuule liivakust. Harku järve äärde on viin seda kogu aeg niimoodi. No põhimõtteliselt, jah. No jah. No siis vesi jalg ratas. No väntadega panakse liikuma. Aga nüüd saad jälle sõita ju. Kõige Marko Järve ajate hakkad sõitma. Mis faktorist seda viia sellega või? No nii pikk maa. Ei ole liivakust. No jah. Palju te kassitoitu sööte? Piisa. Nii nunnud ikka modellid. Mul sai seda. No kuule ikka päris palju. Ui, neid krõbi läinud, jah? Ikka. Jaa. Lemmikud lemmad. Oot, nii. Aga miks te modellideks ei ole läinud? Kustikud meeldi oda. Ikka? Ikka või? Nunnud nina linsijad. Ka, muidugi. Mis ne? Mõlemat ühse moodi arutab. Tarvite muidu modellid, eks? Jaa, muidugi. Täiega nunnud, noh. Modellid on kurata võimalus sinna, ma tänan. Tšau. Nii nunnud. Tšau. Teile ka. Nii arvustad kiisud.
Noh, kas muud? Segame siis siit üle. Nagu te näete, on siia tehtud teeremont. Kogu see väike osa siit on pandud remonti, mis tähendab seda, et ma siit üle ei pääse. Ma pean siit kuidagi nüüd vaatama, kuidas ma siit üle pääsen. Ja võib-olla ma siit bussipargi juures saan keerata otse sinna ja sealt kõnni tee peale tagasi pöörata. Kus on alles tegemist? Aga mis teha, vaja on Harkujärve äärde jõuda. Ja selleks on ainukene viis just see. Aga olgu, nüüd tuleb lihtsalt käik sisse lükata ja laevale hoog sisse saada. Thank you.
tulen mõnelikult üle tee ja jälle oma samal vanal trajektooril tagasi. Ei siia veel kratas. Aga see on... Mis mõttes? No, see. Ei elab sinna. Ei ela. See on lihtsalt tema siuke, ütleme, kus saavad inimesed peal olla. Aga üldse on rooma puurem. No, sest mul olid trotid kunagi, siis mul olid trotid kasas. Aga... Ma ei viitsin neid nagu koju jätta, et siis prügi kasti. Noh, prügi. Aga see on see pitsuda, jah? Jah, jah. Mis see on? See on kompass. Kompass. See on see laeva kompass, noh. Aga kus sa sellega lähed? Harku järve peale. Harku järve peale? Jah. Sa lähed siit Harku järve peale? Jah. Ja siis sa sõidad sellega järve peal? Jah. Saate ka tulla. Aga vesi tuleb ju sisse. Kust? Ei tule. Ei tule, ei tule. Aga mis sa seal teed? No seal saab grillida. Aga kust, millega sa juhid seda seal järve peal? No, tal on ees see kang olemas. Aa. Sellega saab juhtida teda. Kule, ma teen pinti, ma näitan. Aga tee, jumala eest tee. Aga ma ei saa kõik. No, siin on kõik olemas, mida näed. Kapteni, mis on ka olemas. Ja siin on nimi ka olemas. Selle nimi, vä? Ei, selle nimi, selle nimi. Selle? Ise mõtled välja, vä? Kuule, jah. Ei, noh. Aga mis mees sa siis siit oled? No, kuidas mõtlen? Liiutaja. No, võib ka nii öelda, eks? Igasuguseid asja saab kokku peerata. Aga mis kena teeb? No, see on lihtsalt, et vaata, nagu vanasti pandi purri laevudele need täeli kujud nina ette. Mm-hmm. No, see on umbes midagi sama. Okei, see on nagu ankur ja... No, see on nüüd juhutav. Sa tõestad sinna või? Järvele või? Kuule, ma ei tea, vaatab. Kuidas sa jaksad lükata järveli seda? No, kellel jänu selle jalad nagu öeldakse. Aga kus sa talvel hoiad seda? Mina ise elan liivakus, eks on seal maja ees on. Lubatakse hoida või? Kuule, ikka. Keegi ei hakka kobisema, et mis sa siin hoiad oma. Kuule, praegu ei ole veel kobisend. Tulete ka sõitma? Me ei tule seitma. Mis sa kordad? Mul ei ole kompeks niimoodi. Aga jõua siis pärale ilusest. Ei ole väga pikk maa minna. Kõik on veel. No on. Sa teed süüa seal endale ja... No ikka. Ja kauas sa jääd sinna siis? No ma ei tea. Ma vaatan. Võibolla tulen õhtul tagasi. Võibolla jäängi sinna ööseks. Eks oleb. No, siis saate ju siia panna. Näed, tal on ju vaata, korrused on ära eraldatud. Kaks rotti oma vahel ka kokku ei saa. Näed, kolm must. No ja siin on need vaheuksed on kinni. Näiteks mina võin oma rotti siia panna, teie panete oma rotti siia. No mis see on? No see ongi see, et kui pesema läheb, keegi saab seebi karvi peale panna. Aa,
Ja kõige peale on mõeldud. No jah. See on nüüd küll täitsa imetegu. No sõike arvult on asjad on. Aga kuule, ole tubli. Ole siis täitsa, et... No ikka. Mis omi peab inimesel olema? No muidugi. No, mis on nimi muidugi? Viljar. Viljar. Ja siis sa oled nii kui leiutaja Viljar. No just. Tšau. Järjekordne huvitatud fänn. Väga armas väikse titaga laps naine oli. Aga meie tee läheb edasi aina hämaramaks läheb. Võibolla me jõuamegi ööseks kohale. Aga no vahet ei ole. Ma saan ka öösel sellega sõita. Hey.